Tuzing ah caan tawite chung Bawipa Pathian nih keimah hmangin kan, lak, kan dihlak sinah theihter le hngalhter a kan duhmi Baibal Cathiang hmun hnih ah ka rak rel lai. Kan bulletin zongah khan kan rak langhter cang. Salm fungza le fung 20 le fung sarih relnak pahnihnak in si lai. 127 pahnihnak ka rak rel lai. Khuasak tintuknak caah fak tukin rianṭuan le tuante i thawh i tlaipi ah ih lengmang hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna. Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna. A hmun hnihnak Salm ṭhiamṭhiam fungli caangriatnak, fungli caangriatnak. Hnangam tein ka it lai i kaa hngilh fawn lai. Bawipa nangmah lawnglawng nih him tein na ka umter. Hnangam tein ka it lai i kaa hngilh fawn lai. Kan relmi Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Amen. Kan mino sinin hlaremh dawh kan rak ngai lai. Sinah thlacam ṭhan tuah. Kan min. Tuzing cu ka dirpi hna lo i tlawmpal te chambau rua ka ti. Tuzing ah Khrihfabu nan hmaika te ah pulpit tlang ah ka kai khawh caah Pathian min ka thangṭhat i caan a ka petu ka ṭuanṭi hawi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei i tuzing ah Bawipa mithmai kawl dingin a duhnak zeidah a si tiah rak kawl dingin ai timtuahmi dawtmi nulepa hawikom dawt vialte nanmah le nan herhning cio in Bawipa Pathian nih thlua in chuah ko hna seh. Tuzing caan ah hin caan tawite chung hngirhkar hmanh ah timi tlangtar in a bia i ruahṭi dingah thla ka rak i camnetmi a si. Hngirhkar hmanh ah Salm fungthum caang nganak ah kan rel lengmangmi, kan uar tukmi zeidah a si kan ti si ahcun Bawipa nih a ka thim i kaa hngilh. Bawipa nih a ka ven caah kaa hlau ṭhan ti kha David siangpahrang pa nih tehte a khan. Bawipa nih a ka thlim i kai hngilh. Bawipa nih a ka ven caah, a ka umpi caah zan chungin cun niceu chungah a ka thawhpi tiah a ti. Hngilhnak a kan petu hi kan Pathian a si. Mitkuh thawtnak ṭha tein zan chungah mitkuh thaw tein rak ih khawhnak thluachuah zong hi kan Pathian sinin a rak rami a si. Cu zan chung zongah cun lungdai tein a kan thlimtu zong hi kan Pathian a si. Cu chung lila zong in cun zingka na ceu ah a kan thawhpi ṭhantu zong hi kan Pathian ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun atu kan tlangtar hngilh lio kan ti tikah Pathian nih a kan hngilhter i Pathian nih mitku thawtnak a kan pek i Pathian nih a van kan thawh ṭhan. Cu hngilh lio caan ah cun zeidah kan tuah ti kha zoh lo awk a ṭha lomi a si. Kan relmi Cathiang chungah khan Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna ti kha kan hmuh. Kan i hngilh lio caan cu kan i dinh lio caan a si. Kan i hngilh lio caan cu zeihmanh kan tuah lo lio caan a si. Kan i hngilh lio caan cu khua kan ruah lo lio caan a si. Kan i hngilh lio caan cu ihkhun cungah serem tein kan ih lio caan a si. Zeihmanh kan theih lo lio caan. Kan i hngilh lio caan cu kan taksa, kan thinlung, kan thlarau in kan i dinh lio caan a si. Ahohmanh aa hngilh lio ah rian a ṭuanmi kan um bal lai lo. Ai hngilh lio ah a thomi kan um bal lai lo i ai hngilh lio ah a holhmi kan um bal lai lo. Ai hngilh lio ah a thomi le ai hngilh lio ah bia a chimmi cu a hmawmi kan ti hna. Hmawt cu um ve. Naite ah khan deilei pakhat hrawnghrang khin ka fanu pahlut a tho le a ṭum le ka tlaih. Ka tlaih le mah cun ka ihter ṭhan. A thaizing zingka ah cerku zia na thawh zen zan kha ka ti le kai pelh a ti. Hngilh lio caan ah kan tuahmi paohpaoh cu mah khi i hngalh lo. A fawinak kan chim si ahcun hika i ka van langhter duh taktakmi cu hngilh lio caan ahcun dai tein um lio caan, zeihmanh tuah lo caan, i dinh caan kha a rak si. Cu chungah cun Cathiang kan van relmi ah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh lio ah an herhmi kha a pek ko hna ti kha kan hmuh. Hngilh lio ah Bawipa Pathian nih thluachuahnak a pekmi hna le Bawipa Pathian nih a umpimi hna Baibal Cathiang chungin pahnih pathum kan van zoh hmanh hna lai. Genesis dal hnih cang 20 le cang khat in cang 20 le cang hnih tiang kan rel si ahcun Bawipa Pathian nih mipa Adam thu thluahmah in a hngilhter i a ti. Thu thluahmah in a hngilhter i aa hngilh karah a hnakruh pakhat a zuhpiak i cu a hnakruh a zuhmi in cun minu Evi a serpiak i a sinah a rak ratpi a ti. Adam thu thluahmah in a hngilhtertu kha kan Pathian a si i cu aa hngilh karah Adam caah a ṭha bikmi, Adam nih a herh bikmi, Adam caah a sunglawi bikmi Pathian nih Evi minu a serpiak i a sinah khan a rak put. Hika zawn ka van rel tikah hin Adam nih a herhmi, Adam nih a duhmi, Adam nih ka caah a ṭha lai tiah a ruahmi Pathian kha a chim lo. Pathian sinah hal zong a hal lo i Pathian kha Bawipa minu ka duh, nu ka duh ti zong in a chim lo. Sinain kan Bawipa Pathian nih Adam caah a ṭha bikmi le Adam caah a har bikmi, Adam caah a sunglawi bikmi zeidah a si lai ti kha a ruah tikah a hngilhter i Adam thu thluahmah in ai hngilh kar ah khan minu a rak pek ko. A sinah a rak ratpi ko. Tuzing ah nu le pa hna, kannih vialte zong kan caah a ṭha bikmi le kan caah a sunglawi bikmi nangmah le keimah nih kan hngalh lo leng tiangin a hngaltu Pathian kan ngei i Adam caah a ṭha bikmi a hngaltu Pathian kha kan Pathian a si. Na duhmi ka duhmi kan chim thiam lo zongah kan duhnak le kan lungthlitum a hngaltu kha kan Pathian a si ti kha kan philh lo dingah ka duh ngaingai. Nihin ah kan hal lo leng thluachuah a kan reltertu kan Pathian a si. Kan tong bal lomi thluachuah a kan toktertu zong kan Pathian a si. Nihin ah kan ruah khawh leng tiang in kan kut nih a phak leng tiang in Bawipa Pathian nih kannih vialte hi kan i hngilh karah a thluachuahnak a kan pek. Mino vialte hna zong Adam nih nu minu a caah bawmtu a hal lo nain Pathian nih a caah bawmtu ṭha a pek bantukin Bawipa a duhnak kan tuah si ahcun nu kan si ahcun va ṭha Bawipa Pathian nih kan hmai ka rak chiah lai i pa kan si ahcun nupi ṭha kan hmai ka rak chiah ko lai. Pathian bia a si. Hal awk le chim awk kan theih lo leng tiangin Pathian nih a fale kan caah a ṭha bik khua a khan peng i cucu Adam nunnak in ai hngilh karah kan hmuhmi a pakhatnak a si. A pahnihnak ahcun siangpahrang 19 caang li in caang riat tiangah prophet Elijah ai hngilhnak kong kha kan hmuh. Profet Elijah cu Jezebel ṭih in a zam lio ah khan Elijah nih Profet Elijah nih Bawipa Pathian sinah zeihmanh a har lo i a chim zong a chim lo. Asinain Bawipa Pathian nih Profet Elijah a duhnak a hngalh caah thu thluahmah in a hngilhter i hmunphiah kung tangah khan a hngilhter i cu ai hngilh kar ah cun vanmi a thlah hna i changreu rawhcia pakhat le ti thawl khat vui khat lawng hmanh si loin vui hnih a pek ti kha siangpahrang chungah kan hmuh khawhmi a si. Profet Elijah nih a hal lo. Hal loin vancungmi hna Bawipa Pathian nih Profet Elijah caah a ṭha lai tiah a ti tikah a rak pek. Nihin ah Profet Elijah nih hal loin Bawipa a um nain a paw a ṭam lai, a ti a hal lai ti kha Bawipa Pathian nih a hngalh caah vanmi a thlahpiak. Kannih zong Bawipa Pathian halzia le chimhzia kan thiam lo bupi in kan i hngilh kar ah nihin ni caan tiang pawṭam loin a kan chiah i mizoh hoi hngar loin a kan chiah i kan paw a kan khimter peng i Zei ruangah dah Prophet Elijah a hal lomi thluachuah pawkhimnak a pek? Bawipa duhnak a tuah caah khan a si ti kha kan hmuhmi a si. Nihin ah biakinn i kan rak rat khawhmi, biakinn chungte ah thla kan rak cam khawhmi le Tuzing ah hika hmunhma hrimhrim ah nangmah le keimah bak kan rak phak khawhmi damnak thluachuah zong kan i hngilh kar ah kan Pathian nih a kan pek caah khan a si. Kan zan mang manh lo Lairam khualipi Halkha hna i kan rak ummi hna hi Halkha hna i kan ṭhut kan dir khawhmi hna hi ralzam lei dirhmun in ka chim si ahcun khuate Thantlang peng Halkha peng hmanh si loin Lairam khualipi hna ah ral kan rak zam khawhmi hna hi kan i hngilh kar ah Bawipa Pathian nih kan herhmi a kan pek caah a si. Cathiang nih pithlung hmanh ti le rawl loin ka chia hna lo a ti i kan i hngilh kar ah Bawipa Pathian nih kan herhmi vialte kha a kan pek peng. A pathumnak ahcun lamkaltu dal 12 caang khat in caang hra tiang kan rel a si ahcun Peter ai hngilhnak kan hmuh. Peter zong cu Herod nih a tlaih tikah thonginn ah a thlak i chuak kho ti lo ding tiangin thuat hnih in a tuah i cikcin he a umter i a hren. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cu chung thonginn a um chung ahcun cikcin he hrengkhenh he a um lio caan ahcun hngilh khawhnak thluachuah a pek i thu thluahmah in a hngilhter i cu thu thluahmah in ai hngilh lio caan ahcun vanmi hna a thlah i Peter cu luatnak an rak pek. Peter nih Bawipa hi thonginn hin ka luatter ko cikcin le hreng vialte hi chet dih law ong dih ti kha a hal lo. Ai hngilh ko. Thonginn chungah cun sirem tein hngilh khawhnak Pathian nih a pek i a hngilhter i cu ai hngilh lio caan ah cun Bawipa Pathian nih luatnak rian kha a rak ṭuan. Nihin ah kannih vialte nih pumpak pakhat cio nih zeidah kan herhmi a si? Zeite khi dah kan duh? Peter nih hin Bawipa luatnak ka duh, Bawipa himnak ka duh ti kha a chim lo. Sinain himnak le luatnak kha ai hngilh kar ah a rak pek ko. Salm 33 hleihnihnak ahcun an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si e a ti. Nihin ah lungretheih vansang au in kan um lio caan ah hin kan i hngilh kar hmanh ah Pathian nih luatnak a kan pek khawh ko timi zumhnak hi zumhnak ṭhawng taktak a si. Atu kan van chimmi vialte zei ruangah dah an i hngilh lio ah an i ṭhangh lio le an chim an cuahmah lio le an kal cuahmah lio pi le khua an ruah lio pi le thil an tuaktan lio pi ah rian Bawipa nih a ṭuan lo. An le hngilh lio thengmang te ahcun zei ruangah dah Bawipa Pathian nih rian a ṭuan? A ṭuannak a ruang a um. A sullam a um. Baibal nih hngilh lio tiah a timi a sullam a um. A pakhatnak ahcun hngilh lio tiah Baibal nih a timi cu hal awk kan thiam lo lio caan le chim awk kan hngalh lo lio caan le Bawipa Pathian kha fuhpanh ning kan thiam kan thiam lo lio caan zongah Bawipa nih cun kan lungput le kan sining a hngalh ko ti kha a pakhatnak ah an langhtermi a si. A pahnihnak ah hngilh lio tiah an timi cu zeidah a si tiah cun Bawipa duhnak tuahnak, Bawipa mithmai kawlnak, Bawipa nih zeidah a kan timhpiak timi ruah tuknak ruangah hi vawlei cung thil khuasak tintuknak, hnipuan fanaih, thil dangdang kong vialte a fuai a fawinak kan chim si ahcun Adam kong kan chim si ahcun Adam nih nupi le hmunkhat te umṭinak kong le zeidang vialte kha ruah lo. Prophet Elijah in kan chim si ahcun ka paw a ṭam lai i ka thi lai timi zong ruah lo. Peter in kan chim si ahcun luatnak le himnak kong ruah loin Bawipa duhnak tu kha ruah i cu vialte rak hngilh tak kha rak philh dih kha ruah loin Bawipa kut cung tu ah rak chuan kha hngilh ka ra ti a si e an ti. Cu bantukin hngilh a thiammi hna caah cun Pathian nih a ṭha bik in a fanu a fapa nunnak cungah rian a ṭuan ti kha an langhter. Hngilh kar ah harhmi paoh pekmi cu mi zei bantuk minung dah an si? Hngilh kar ah duhherhmi paohpaoh pekmi cu mi zei bantuk minung dah an si? Cu bantuk minung cu Bawipa nih a dawtmi hna an si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiak. Bawipa nih a dawtmi hna cu mi zei bantuk minung dah an si ṭhan ti kha biahalnak a um ṭhan. Bawipa nih a dawtmi hna le Bawipa a dawmi hna minung cu an ti i a nawlbia kha a ruat i cu Bawipa nawlbia cu taksa ah a cantertu a tuahtu kha an si e tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Cucaah Bawipa dawtmi cu Bawipa nih an i hngilh karah an herhmi kha a pek hna i nihin ah nangmah le keimah zong a pakhatnak bik ah a herhmi cu Bawipa dawtmi kan si ve maw ti kha a biapimi a si. Bawipa dawtmi, Bawipa a dawmi fanu fapa kan si ahcun kan i hngilh karah kan hal lo zongah Bawipa Pathian nih kan herhmi cu amah nih ṭuanvo a lak ko lai. Salm fungkhatnak ah fiang tein kan hmuhmi cu Bawipa a dawmi hna an nunnak ah cun zeidah a lang kan ti si ahcun mi ṭhalo mi hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si ee a ti cu. Bawipa a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi Bawipa duhnak a tuahmi chunzan in Bawipa nawlbia a ruatmi hna kha cu bantuk minung hna cu an i hngilh kar ah Bawipa nih an ram a damter lai i kan i hngilh kar ah Bawipa nih kan ram luatnak a kan pek lai i kan i hngilh kar ah kan paw a khimter lai i kan i hngilh kar ah kan innchungkhur kha nih kan herhmi vialte a kan pek lai ti kha hngilh kar i a sullam cu a si. Sihmanhsehlaw Bawipa duhnak le Bawipa a ṭhatnak, a nawlbia le a sining vialte kha ruat loin atu hngilh tak kan timi vawlei thil in luatnak kong le himnak kong le paw kong le thil dangdang kong kan ruah tuk si ahcun Bawipa tu ai hngilh lai i nangmah le keimah tu kan i ṭhang lai. Nangmah le keimah kan i ṭhang a si ahcun Bawipa ai hngilh lai i Bawipa ai hngilh a si ahcun hngilh karah pekmi thluachuah kan herhmi kan duhmi vialte Bawipa Pathian nih a kan pe lai lo i nangmah le keimah kan i ṭhangh tuk a si ahcun kan cungah Bawipa a lung ai lawm lai lo. Salm 42nak ah Sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin maw Pathian nangmah cu kan ngai a ti. Sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin maw Pathian nangmah cu kan ngai a ti. Sazuk nih rial tidai a ngai tuk i Keimah pumpak ka nunnak zong kai check. Sazuk nih rial ti dai a ngeih tluk tal in khi Pathian khi ka ngai hnga maw ti khi ka ruat. Sazuk nih rial ti dai a ngeih tluk in Pathian ka ngaih lo si ahcun Pathian nih kai hngilh kar ah ka duhmi cu a ka pe lai lo ti cu kai fian tuk ve mi a si. Hngilh kar ah herhmi, duhmi thluachuah kan tinco khawh nakhnga ding caah cun sazuk nih rial tada i ngaih bantukin a pehmi cu maw Pathian nangmah cu kan ngai a ti. Maw Pathian nangmah cu kan ngai a ti. Culawng hmanh si rih lo Mathai dal ruk 33 ah hngilh kar a sullam um ṭhanmi cu cucaah zeidang vialte nakin a ti. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti an duh timi tu kha va kawl u a ti. Cucaah zeidang vialte nakin a ti. Zeidang vialte kha hngilh tak a ti. Cu na hngilh tak tikah khan Pathian duhnak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti an duh timi tu kha va ruat a ti. Cu na ruah i thil dangdang vialte kha kan hngilh tak khawh a si ahcun Bawipa Pathian kan cungah ai lawm lai i Bawipa Pathian nih kan i hngilh karah kan herhmi kha a kan pek ko lai ti kha a va sawhmi a si. Cucaah tuzing kan thawngṭha a tlang kan kawm a si ahcun hngilh lio thluachuah hngilh lio ah kan tincomi lunglawmhnak le hngilh lio ah kan herhmi vialte tinconak ding caah cun a pakhatnak bik ah a herhmi cu Bawipa lunglawmhter hi a si ko. Bawipa dawt hi a si ko. Bawipa nih a dawtmi hna cu a ti an i hngilh kar ah an herhmi kha a pek ko hna a ti. Bawipa nih a kan dawt khawhnak hnga ding caah cun Bawipa kan dawt ve a hau i Bawipa kan dawt ve a si ahcun Bawipa nih kan i hngilh kar ah kan i hngilh kar ah nihin ah nangmah le keimah cu kan i hngilh kar ah zeitindah kan fianter lai kan ti si ahcun Bawipa a lung kan lawmhter i Bawipa kan cungah ai lawmh a si ahcun nangmah le keimah kan i hngilh kar ah thluachuahnak zeitindah a kan pek lai? Nangmah le keimah kan hngilh tiah kan van fianter a si ahcun thlacam na thiam lo zongah ti khi a si hnga. Na duhmi hal nai thiam lo caan zongah ti khi a si hnga. Na saduhthah chimhnak ka thiam lo caan zongah ti khi a si hnga. Na lungthlitum na khurkhua tuaktanmi vialte keimah chimhnak ka thiam lo zongah ka fa ka lung na ka lawmhter caah na cungah ka lung a tling kan pek lai ti khi a va sawh duhmi a si hnga. Adam aa hngilh karah a herhmi a petu le Prophet Elijah aa hngilh karah rawl a petu a pawkhimtertu Peter aa hngilh karah luatnak himnak a petu kan Pathian nihin ah nangmah le keimah i kan Pathian zong a si ve. Nihin ah pumpak pakhat cio nih kan i hngilh karah kan herhmi tampi a um i cu kan i hngilh karah cun Bawipa Pathian nih a thluachuah tampi pek a kan duh i cu kan i hngilh karah cun pekmi kan si khawh nakhnga ding caah a pakhatnak bik ah cun Bawipa lung a lawmhtertu le Bawipa dawtmi le Bawipa mithmai a kawlmi le Bawipa duhnak a tuahmi kan si si ahcun kan chim lo thluachuah le kan tong bal lomi thluachuah le kan rel thiam lomi thluachuah zeizong vialte kan hngilh kar ah a kan pek ko lai. A luan cia caan zongah kan pek, nihin zongah kan hngilh kar ah kan pek, hmailei caan zongah hin kan hngilh kar ah hin kan Pathian nih a kan pek cuahmah ko lai. Bawipa lung a lawmhtertu le Bawipa nih dawtmi fanu fapa si i zuam peng ko hna u si ti kha tuzing caan ah caan tawite sawm le thazaang pek kan duhmi hna a si. Kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuah piak seh. Amen.